Ech beschreiwen se als eng als eng éierlech Lëscht, als eng engagéiert Lëscht an eng an eng frësch Lëscht. Se ass éierlech, well do lauter Leit drop sënn, déi wëllen an d'Europäescht Parlament an net tëschent 3 méigleche Kandidaturen dann och elo grad emol erëm eng Kéier fir d'Europaparlament kandidéieren. Et ass eng engagéiert Lëscht, well alleguerten déi 6 Leit, déi do drop sënn, wëllen an d'Europäescht Parlament. Déi wëllen dat wierklech an déi hunn och d'Zeug derzou. An et ass eng frësch Lëscht, well se zum Deel aus Leit besteet, déi nach ni bei enger nationaler Wahl ugetruede sënn an anerersäits aus Leit besteet, déi zwar eng gewëssen Erfahrung hunn, awer nach net, awer nach net wahnsinneg laang an nationale politesche Mandater sënn. Dat heescht, et ass e bëssen eppes anescht wéi dat, wat ee vun der csv gewinnt war. Fir d'Mënschen an Europa, wou d'Mënschen am Mëttelpunkt stinn an net d'Natiounen. D'CSV ass prett fir hir Ekipp an engem kuerze Wahlkampf fir Europa ze positionéieren, mam But hir 3 Sëtz am Europäesche Parlament ze verdeedegen. Eng Partei, déi Europa an hirer DNA huet, koum bei de leschten Europawahlen 2014 op 37,65 Prozent, e Resultat dat an 11 Woche wuel kaum ze toppen ass. Mir hunn 28 Prozent bei de Chamberswahle gehat. Wann dat de Stand ass, op deem csv zu dësem Zäitpunkt an der Gesellschaft steet, wat ech net kann ausschléissen, da gëtt d'Verteidige vun den 3 Sëtz ganz schwiereg. Mee d'Ambitioun ass awer, datt mer eis Sëtz halen an d'Ambitioun ass, datt mer prozentual e gutt Resultat maachen an datt mer wëllen e bessert Resultat maache wéi bei der Chamberwahl. Vun deenen 103 Stëmmberechtegten am CSV-Nationalrot hu 94 Membere sech fir dës Lëscht ausgeschwat, 9 hu mat Nee gestëmmt. Deemno e klore Jo fir déi 6 Europakandidaten. A mat där jéngster Lëscht, mat där csv jee an eng Wal geet, wëll déi chrëschtlech-sozial Vollekspartei definitiv nees politesch no vir kucken an eraus aus där negativer Press, wou et déi lescht Woch jo nëmmen ëm d'CSV-Interna gaangen ass. Wuel gemierkt huet d'Press an deem Kontext näischt erfonnt, ma déi gréisste Partei hei am Land huet d'Material selwer gestreet. Et geet ëm csv an déi Lëscht hei, déi trëtt och un fir csv. Dat ass d'Lëscht vun der csv. An all Mënsch, deem et ëm dës Partei geet, dee muss wëssen, datt e lo soll hannert där Lëscht do stoen a fir déi Lëscht mat Campagne maachen. Iwwer 90 Prozent heescht, mir stinn gëeent do a mir sti gëeent hannert där Lëscht an ech géif elo gär gëeent mat där Ekipp do an d'Campagne zréien. Voll Konzentratioun deemno op d'Europawalen, wou csv de 26 Mee hir 3 Sëtz behale wëll.